Hello, aja TBCS wui Mother's Day, mayonda lei Mother's Day wui program kathā yangrumsa. Tangkhul Baptist Church Shillong. Puiru Kungli Rainam. Ava ngarāli sokhami Reverend Ramyon Chaju Yokova. Masotlak choreography khare sāda Sunday School wui eina yangrumra, chiwui thili masotla Rinmila Horam. Rinmila Horamwui thili ishi Bible pāmi, Lashiyo Thanthem Shithungtang. Ana tamkhuira chiwui thili masotla Tangkhul Girls Hostel chiwui akhuk ngashida ishi matuimina atam khuimipai pot lei, arui atam samkaphang kala kachishat atam langmi. Horchāmri eina pamda lei kaji wuklung eina ithum Vareli masotmisa. Ithum naongarā kharang rai ithum saikorana akashida Tangkhul tuina maleithukida Happy Mother's Day panglāk eina paosei. Akashida nei. One, two, three. Happy Mother's Day! Panglāk eina pānglaga phesangsa jo. Hikathā zingkum akhali saklāk eina samkaphang atam hi ithum atam kala aman saklāk eina khuida Vareli masotmisa, ava ngarāli rikapta, thāda wisangaiya, nathumwui kasā khavā, nathumwui kharing kharar, kachivawui mangā eina, nathumna haimikahaiya chonchak chi naongarā kala khararbingna yunlaga kaphā khayā ot ungkashunga mangā kakhui sākhavai, nathum saikorali Varena sokhami atam ngasāranu. Ithum aja zimiksho hi khongkhai khamangla leikashiwui zatthang akhava thingrā sāhaosa da, lamchin sāhaoda yang eina avāngarā hi khangarān sāda lei, zingyatna yākha phano sālala, khipākha makazāla, Mother's Day wui khongkhai makhuila unghaora kaji hi masāmilu kaji hi nathum saikorali saklāk eina poda lei. kashura, sāhaoda kha, dera zangda khalei akha, kala shimkhur pamda khalei ithum mayam akha, tongwui vang ithum seihā sāmilāksa. Kakhaneli, ava maleila okthuida khalei shimkhurwui vangla phaningmilāksa, kakathumali, discipleship camp li shurukhuimi kahai campers katongawui manglā ringphāwui seihā sāmisa, ithum khokkha yangkha sāmeida ithum otram ngathāvākhavai, chiwui vang kha seihā sāmilāksa. Khamatiyali, khanangda kazāda khalei ithum saikorabingwui vang, mi marākhararla leida khalei, kala hospital li leida khalei, mi kachivawui vang ithum akhon shoklaga, akhon akha eina seihā sāsa, kala ina amen sangmida. Saikorana ningkalaga seihā sāmisa. Awui ning kachot, awui thengchet sāda kachot, ning khamak kaini yangkhavā chi Proho Khristana thei. Chiwuivang eina Proho Khristana James li kala sākhui thuimeida, aja eina thuida ishāvāli nathum matheiyanglu da hāngda sāi. Avawui aman kasā, ava makhaleiwui kachot malung khalei. Kala avali khipā yangra, Jishu Khristana phaninglaga tui chi kahāng, kailāk kachi. Amathoi devotion day na kapihaira. World Cup hoda 1886 li tharā, 1996 li December 10 li thihaoda. Zingkum shākha tharā ringlaga thihaowa. Switzerland li khuirāya Swiss wui Reformed theologian na. Bible theilāk kahai mi commentary tarākha kapishok, Varivarāwui maramli tarākha thangkha journalist akhana, nana kapida khalei Varivarāwui maram hi katonga hi mashunglākrala da khangahān eina, Bible da khangahān kajilaga, ishāvāna ili hāngkhanuida khaina aja rāshungda hānghai, khararchan chi mawuimara, khararchan chi mashungmara kaji ana kahāngda. Varivarāwui Bible pālaga mashunga machila, ishāvāna hānghai, khararchan chi mayonpaimana. Varivarāna ya kaji hi ishāvāna ili hānghaila. Kala aja ina theilaga ishāvāwui khararchan chi khamashunga khararchanna da hāng. Awungarā naongarāli khamashunga khararchan hāngmi khangra. Khamashunga khararchan chi khikhala jilaga, Varivarāwui tui chi hāngchitheida, chak kachuilāk kahai great theologian aja rāshungda, awui lairik pālui pālui, awui commentary pālui khalei, avawui khararchan eina haophok. Chiwuivang eina aja ithumwui mirinli ava akha sāda, Mother's Day li avali ya ishāvā ningshida, ithum masot khami mang maningla kachā khatung wuklung kapiu yanglaga, ava akha sāda i kathāda mirin ringda lei kachong kajila phaningkakhui atam eina sā. Chithākha Mother's Day khamayonwui kakhalat chi thummeikha, Varivarāli nganaida pheikar mataikasang atam eina sā kaji hi. Chithākha ithum mirinli leiakha Mother's Day khamayonwui ringphālāka. Aja zimiksho nawui vangla kala nathumwui vanglāka. Leishilāk eina avāngarāna ajakumva Christmas, Mother's Day Christmas rāra kaja. Ai, ina thāda yonda da pyon ko. Saklāk eina ngarānda lei hi Varivarāwui mangāli. Avāngarāna nathum saikorali ningshi. Nathumna aja rāshungda thānda mirin songzang theikahai, kala ringchithei kahai saikora, Varivarāna nathumli somranu. Okkapai mirin ngarumsangranu, phasā khamathā ngarumsangranu. Nanaongarāwui arui azāwui mirin ngashanlaga, theikakhui atam chi sālākranu kaji hāngngai. Ithum saikora seihā kasā atam khuipai sāra, arui atam hi. Chiwuivang eina leikashiya avāngarā jiakha nao khaleibing maningmako. Shingpān kahai saikora ithum maningkasārpai sāsa, seihā sārumpai. Avāngarā jiakha nao leilapai, maleilapai, achonngarā, thāda, katongana kha maningkapaina cho. Seihā sāsa. Varivarā ithumwui mirinli nana khamathā ava mida ithumli nganaokakā hi aman kayākha sākhala Varivara. Ava tara. Every time I'm feeling down, you pick me up. And when my heart is feeling empty out, you fill my cup. I just wanna say thank you for the way you love me. I wanna say thank you for the way you love me. I just wanna say thank you for the way you love me. I wanna say thank you, just wanna say thank you. I'm grateful for the way you've been a friend to me. And even in the deepest, darkest night, you help me see. I just wanna say thank you for the way you love me. I wanna say thank you for the way you love me. I just wanna say thank you for the way you love me. I wanna say thank you, just wanna say thank you. First Kings chapter 17, verses 8 to 16. Chiwui Prohowui tui china ali rāhānga, makarthuida Sidonli khalei Zarephathwui apamli, nali nawui mizākhavai eina rungnao akhali kasohaira. Chieina ana makarthuida Zarephathli vāra, kala keinungwui ngaveili vākashung eina rungnao akha thingphā kasā vāhai. Kala ana haophokda hānga, ili mangkhavai kala kachi phāra, kha ungphaimilu. Ana ungphaikhavai zatluiki kachi eina ana vaoda hānga, zatla mahongkha khuirāmilu. Rungnao china hānga, khangui masāhailākmana kachi Proho Varena hai, sāmhangli pāng mayā khamang zangdalei, kala thaokhongli thao kateokha zangdalei. Chi hāngzāda imamayarli thihaora da thingphung kathum rāphākakhuiya. Elijahna hānga, malāngalu, nali kahāng thāda sālu, kha ili khangui hāngkha mikulu. Chiwui thili nanaomayara naniwui vang sāpinaolu. Kaja Israelwui Proho Varena hāngkahaina, Prohona okathuili kazing marok masakranglaga eina tangda, sāmhang kakā mavaimara kala thaokhong katheng mavaimara. Elijahna kahāng tākam eina preiva china ungsai, kala ala preivala anaomayarala atam kasāngkha kazā samphanga. Prohona Elijahli kahāng thāda sāmhang kakā mavaithuwa, thaokhongla katheng mavaithuwa. Amen. avana leishilāk eina sāmi, vāmi, nao vāmi ka, avana naothāhai kazat eina, avali miss sālaga, avali phaninga, leishida chara kathā atam sāmi. Aja zimiksho ithum katongkha avali ningshida, ava Mother's Day khamayon hi eina chara kathā kakhanang avali complain sāva maningla, kha avali masotmida, athang ishi ojāna hāngkahai thāda, avali masotmida, avana sāmikahai, avana leishimikahai chi shānkhuilaga, avali masotmi, Varivarali ningshimi atam sāsa. Aja ili tuipong mihaida lei hi, Khristali kahāng khanganā ava chi hi ili tuipong mihaida lei. First King wui 17 wui 8 to 16 wui eina khuishoklaga hāngsana. Hiwui context, First King wui context hi kapā atam chitharan chili, rameiva hi awui aming mention masāhaida leimana. Kha rameiva hiwui situation, kala ana kathāda ringsā, kathākhala kaja atam chitharan chili, apam chili, ram chili, Proho Jishu Khristana ningmikahai, Varivarali khorumlu, Varivarali shitsanglu, Varivarawui kahāng nganālu da, Varivarana ningmikahai, Varivarana sāngasakngai ot chi mayarnaobingna masāla, Varivarali ngakaishilaga, Varivarawui sāngasakngai pa chi masāla, awui ningkachāng eina, awui khorumkhangai, awui sākhangai, awui vākhangai chili, mayarnao akha china, awunga china khorumthuihai, meomali khorumthuihai, meomali khorumlaga awui naomayara chichai khare chila sāthatlaga meomali kachikat, kala naomayara khararmangli sāthatlaga kachikat maningla, latluishitta ana khameoli kaphā atam chitharan, naomayara paishopalila sāthatlaga kachikat, kaphā atam sā. Chiwui vang eina Proho Jishu Khristana yangtālaga awungapawui sāda khalei otsak, mayarnaopana sāda khalei otsak makapen maningkachāng chiwui vang apam chili zingrotra marāngasakthui. Zingrotra marāngasakthui. Proho Jishu Khristana Varivara china hāngi chi, zingrot marāluimara, tara longda khalei, ura shokda khalei chila thengmamān haora, kala thengchao thengsakngailaga kachot kachāng mira da Varivarana khami atamna. Chi atam chili rameiva hipa hina awui naomayara chili thānpamlaga, ya, kathāda zingrot marāranglaga eina tangda kashak kazā hi masamphangluiki kaji, thingnā rālaga katonga thengkānlaga ashon mashokluiki kaji, tara masamphangluiki kaji atam hi, kathāda inaomayara ini khani hi kānvāda ringshap khavai kathāda sāsikhala da hotnālaga, avava hina awui leida khalei taranao, thangnao, sāmnao hi thangkhawui zāngaishap penlāk eina, tholāk eina zākhuishapla mahāngla, teomei teomeida ngayarlaga, hāngzālaga, kakhanang kachot chi kānshok khavai ringkasā atamna. Ringkasā atamna chi. Chi atam chitharan chili Elijahli Varivarana khangasonna mo, vālu, Zarephathwui rameiva chili vāpozālu, vāpomanglu. Elijahla chānrei chiwui eina, kathai kachām chiwui eina kānshok khavai, kongrā akhali ngathum zatlaga, phāzatlaga kazat atam, Varivarana zatlu, vālu, awuili vāpozālu da kahāng atamna. Elijahna rameiva chili vāsamphanglaga ali kapo atam chitharan, ithum leisā, ithum sāsānisi kajiva, kala chiwui environment chili ringsānisi kajiva, ya, Varivaralila question sākhangai atamna. Varivaralila bichar sākhangai atamna. Naomayarala thihaora da leida khalei, ala zālaga mangkhuilaga chiwui eina thihaora da leida khalei atam chili, ya, ngateihāngkahai mi akhana, ili mizāhaolu, ili mimanghaolu da rākapo hiva saklāk kaji, saklāka. Kha rameiva china, rameiva china Varivarali shitkasang, Varivarali katheiya rameiva akha sāhaoda, Elijahna rāpoda khalei, ali rāngahānda khalei hi, awui naomayara, ana pharākakhui naomayarali mizāki kaji zat, tara mimangki kaji tara, naomayarali mataimeikhar da leishi khangayi ava a china, ana pharākakhui naomayara chilila haihailaga, zatmai makathei akhali hemeikhar da, mataimeikhar da leishida zatmi kazā, tara mikhamang kaji hi, Thāda matakhakna chi iwui vang. Thāda yangda, ya, kachikathā wuklung thā yangda phaningkhui chi. Chiwui vang eina ina, ya, thā avawui wuklungli khi zang, khiwui vang eina ana hi sāshap haokhala, hikathā wuklung kachiwui eina rākhala, kaji hi ina thuklāk eina study sālaga khayang atam chitharan, hi kachungkha ina points bing hi hāngkāki, samphangki. Kahāng khanganā kachi atam chitharan chili, Bible wui dictionary na hāngda, Bible wui tuina hāngda, original text li yanglaga kahāng khanganā kaji hi khili kahāngkhala da khayang atam chitharan chili, Proho Jishu Khristana, Varivara A china, mayarnao semkhuikahai thili, shanao akha semkakhui, Eve li semkakhui atam chitharan, Eve li kasem atam chitharan, Varivarana ali sensitive sāmeida, soft sāmeida, mathāmeida, kashungmeida, vāshungmeida semmi chi. Ali semmi da hāng. Kahāng khanganā kaji hi text wui athishurda khayang atam chitharan chili, Varivarawui tui, Varivarana hāngda khalei chili ningsanglāk eina khanganā, nashungkakhui chi kahāng khanganāna da hāng. Varivarana phārakho da hāngda khalei chili ningsanglāk eina khamathā tui Varivarana hāngda khalei nganākakhui. Nawui ning, nawui khanāna nganāshingkhuilaga, nganā kazat kazat khuilaga, otsak eina sāshok kachithei kaji hili kahāng khanganā hoi chi. Thukmeida, thukkhamei lairikli khayang atam chitharan, concordance wui thili OTP, TWOT li khayang atam chitharan chili, kahāng khanganā kaji hiva masāluikapai atam, thāda struggle kasā atam, challenging sākahai atam, Varivarali question sākhangai atam, Varivarali complain sākhangai atam, nawui mirinli Varivarana poda khalei chi nana kakhalat phākakatā atam chitharan, Varivarana hāngda khalei chili, a da mayākhami. Varivara nana phāra jiakha sāki da mayākhami, hāngsangkhami, chili kahāng khanganā hoida. Rameiva pa hina kahāng nganāda khalei, ana misang kashap, a zāki kaji sharukli, zimiksho kasāngkha mazat mathāda mazāla rāda khalei naomayara, a zangzangda, tholāk eina, zāngailāk eina, mangngailāk eina pamda khalei, thihaora da theida khalei ava a china, a zākhuiki, naoli mi zāthaki majihaida, mi zakmai makathei akhali mi kashapwui wuklung hi Varivarana ava chili kasem atam chitharan sangmihaisai chimo, sangmihaisai chi. Varivarana Eve li kasem atam chitharan chili khi sangmikhala kaji hi ithumbingna yangngarumsa. Eve kaji hi Hebrew tui eina khayang atam chitharan chili translation kachungkha eina interpret sāhaida lei. Eve kaji hi translation akhali shanao kajina chi. Shanao kajina chimo. Kala khangatei akhali khayang atam chitharan chili Eve kaji hiva mirin kajina chimo. Mirin. Mirin kajina chi. Kala thukkhamei akhali yangakha Eve da hāngda khalei pa hi, ya, Eve li ava, Eve da hāngda khalei hi ava kajina chimo. Mother kajina chi. Eve wui kakhalat hi ava kajina chi. Kala ava da hāngda khalei khikhala jiakha awuili kharing leiya, mirin kharing mi khare, ashon shonshok ngasak khare chi avana da hāng. Chi avana chi. Kala thuklāk eina study kasā khayang atam chitharan chili, Varivarana Eve li kasem atam chitharan chili, Varivarana ana Eve li semkahaiwui thili, Eve li hithāda zatvāngasakngai, hithāda okthuingasakngai kajiwui ningchuk, kala chiwui Varivarana sāngasakngai otsak, acham aram, chānhan lāhan saikora hi Eve li sangmilaga semkhui. Semkhui chi. Eve li Varivarana kasem atam chitharan khi sangmikhala jiakha Varivarawui wuklung kathā ngarai kachā chi Eve li sangmi chimo. Varivara hi leikashina da hāngda. Eve kaji hila leikashina. Ava kaji hiva leikashina. Ava hi leikashina da hāngda. Ava hi leikashina chi. Varivarana avawui wuklungli leikashi khuithaida sangmi chimo. Avawui wuklungli Varivarana leikashi sangkhami hi kachikathā leikashi sangmikhala kaja atam chitharan, manglā chikatmi kashapa, manglā chihomi kashapa, mashun ngayā mapi mapamla ningrālaga, thāda reckless la, chingri kahai makhalei, chingri eina ngasāmkakhui makhalei, naowui khon mashākha, Ya, Varivarana responsibility mihaida khalei chi, ana masāakha, chingri eina mapamkhui kapai, mapikhui kapai, wuklung sangmi da hāng. Ava chi hiva manglā kapai, yur saikorawui ava chi machi. Eve da hoda khalei. Manglā kapai, yur saikorawui avana da. Nawui naomayarawui, nawui naongalāvawui avamang maningla, kha sāyur vāyur, manglā paizatda khalei yur saikorawui ava sālu da Eve li Varivarana sangmi da. Kala avawui wuklung chili, mikhamomangli maningla, sāyur vāyur paizatda khalei, manglā paizatda khaleiya katongkhali leishi kathei, lumashan kathei, care khuimi katheiwui wuklung chi sangmi chimo. Chiwui wuklung chi sangmi chi. Avawui wuklungli Varivarana sangmikahai hi mathālāk eina, mashunglāk eina sangmi. Avawui wuklung hina, avawui wuklung hina manglā paizatda khaleiya, manglā kapaiya yur akhawui, mikumo akhawui, ana pharākakhui, awui nao maningsālala, khanangda khalei, yangvālaga, mi akha zatda khalei yangvālaga, ali zakmai kathei eina, awui otsak kathei eina, ya, naopa hi khanangda leidei, naopa hi chotda leidei, naopa hi siphoda leidei, theikashapwui wuklung chi sangmi chimo. Sāyur vāyurbing khanangda lei, chotda lei, harnao hi avali phālaga chotda lei, harnao hi khanangda lei, siphoda lei, chiwui theikashapwui wuklung china avali sangmi chi. Chi avali sangmi da hāngko. Kala naongarābing, naongarābingli pharākhuilaga, nao angangnao kateonao, tui mamatui kathei, akhon mashokrang kaji nao, mayarnao ithumbingna yanglaga, khānglaga, nao hi kazāda lei, ringphāda lei da matheirangna, kha ava china theishapna. Ava china pamkhuilaga awui mathikli kahai atam tharan, ya, naopawui heartbeat hi yanglaga, naopa hi malung katungda lei, naopa hi phasā chotda lei, khanangda lei, kazāda lei kaji hi naopa china mahānglala, doctor china mahāngmilala, avana feel sāi, avana theishap chimo. Avana theishap chi. Chiwui pangshap avali sangmi chi. Chiwui pangshap avali sangmi. Kala Varivarana avangarā katongkhali chi sangmihaida khalei, leikashi kathei, theikashap, yanglaga, mikei ngashanlaga, observe sākhui kashapwui wuklung sangmihaida khalei katongkhali, leikashiwui lungli, avali rālaga, avana okathuili rālaga, manglā kapai yur saikora, nawui naomang maningla, miwui naolila care khuimi kashap, leishimi kashap, athang ramei kapa china, miwui naomayara, khikha makhaning ana mapharākakhuiya stranger akhali, awuli yanglaga awui thaida khalei, awui chotda khalei chi theilaga, awui zāran maran mangran, ali mikashok chithāda, mikashap chithāda, avangarā katongkhali Varivarana chikathāwui wuklung chi sangmihaida khalei chi practice sālaga okthui ngasakngai. Okthui ngasakngai. Kala chi Varivarana sangmikahai nali machukkhui kathei, phaningkhui kathei, feel sākhui kathei, katonga sangmihaida khalei, nana chi practice sālaga, leishi theilaga, lumashan theilaga, mizā kathei, mimang katheina okthuida lei, ringda lei, zatda lei jiakha, na Varivarali kahāng khanganā avana da hāng. Varivarali kahāng khanganā avana da hāng. Avawui wuklungli, thāda naongarābingli chipuimi khangai, chipemmi khangai sangmi da hāng. Sangmi chi. Thāda naongarābingwui vang, naongarāli, or kachikathā akhali, khamathā chipuimi khangai, khamathā hāngchithei khangai, tamchithei khangai, apong phāmi khangai, avawuili sangmi, avawuili zangmi, na chi practice masāda lei. Kala phāwui khami kaji hi sangmi chimo. Naongarābingli phāwui khami mang machila, khanangda chotda namikna theida khalei. Namikna ngashanvālaga, nana ngayur pamlaga, nana yangvālaga, theida khalei, khanangda khalei, chotda khalei, siphoda khalei, athum saikorali phāwui khami sāngasakngai chi. Phāwui milu, phāwuisa. Kala avana, avali Varivarana sangmihaida khalei hi, katang makhavai leikashi, katang makhavai leikashi, katang makhavai pheokhami, chikhami kajiwui wuklung sangmi da hānga. Kala nana chi practice sāngasakngai da hānga. Ava kachungkhana, nao inaomayarali ningkachai haira, yangkharing haira, mayanghaira kaja ava kachungkha lei. Kachungkha lei. Nana pharākapi, nawui ashee, nawui asāli ningkachai thuikhavai ava leiko. Kha Varivaranava nali chi masangmiko. Varivarana leishithei, nao china sāpamhailala, vāyonhailala, repeat sāshon sāi jilala, Varivarana sangkhami, avali sangkhami chiva khikhala jiakha, katang mavaila pheomi kashapa. Avana nao china sāyonkahai chili, nao chili pheomida shithaoke kajili sakna makhaleiya wuklung chi avali sangmi. Avali sangmi chi. Na aja naoli maleishithei thura, inaoli ningkachai haira, awui otsak, awui zakkashi chi yanglaga i penhaira jida leiakha, na Varivarawui kahāng khanganā ava ngasāda leimi. Varivarana nali katang mangavāna, shaphaira, penhaira kaji mangavāna, pheomishap wuklung sangmi, kala pheomilu da hānga. Na mapheomi, pheomisa. Mirin atam kachida mirin semngai. Atam kachida mirin semngai. Ava hiva mirinwui kachot theikhami pammi. Ava da mida khalei title mingpho hiva shimkhurwui ngachaili, okathuili, manglā kapā yur, sāyur kapā yur, kapā yur saikorawui kahor akhana. Ava hiva kahorna jimo. Nali kathei atam chitharan, nawui naomayara ningsānala, nali kathei atam chitharan, avali yangvālaga kathei atam chitharan, naongarābingwui chotda khalei, khanangda khalei, ngavāta khavai apamna da. Kala naongarābingwui ning mathānluishit khavai, avakhong eina ning horluishit khavai, kakhanang kakachot katonga shimānhailaga, avali kathei eina ringkaphā samphangshapwui zakyui kala zakmai avali sangmi. Avali chi sangmi chi. Varivarana. Kala ava hiva shimkhurwui kahorna, okathuiwui kahorna, miyur manglā kapai zatda khalei athumbingwui kahorna da hānga. Naongarābingna phap makatā atam chitharan, or shimkhurna, yurna, nationna phap makatā atam chitharan, ava hina kahor akha sāda tamchitheikhami, pheokhami, latluishitda hāngkhami, khamashungli thānkhami, chiwui pangshap sangmi, kala chithāda sālu da hāngngai. Chithāda sāda khalei katonga, ava katonga, Varivarawui kahāng khanganā, Varivarali shitsangda, rameiva thāda kazata, ava khavai hāngngai. Avawuili chikat khani lei jimo. Chikat khani lei ji. Kala chikat milāka. Chikat khani pangshap sangmilāka da hānga. Kala avawui wuklungli atam kachida naongarābing ringphākhavai, gahara ringphākhavai, shimkhur ringphākhavai da awui kachot malaihaida, awui kakhanang malaihaida, mirin chikatlaga, kakhanang kachot phunglaga, phākhami, apong ngarānkhami, phāungkhami, ringphālāk eina, leiyālāk eina pamkhavai, hotnākhami, chukhangchākhami, avana. Ithumbingna Bible text kachungkhali mihaoda khayang atam chitharan, Varivarali kathei avabing hiva, aruina hāngkahai otsak katonga chi, Varivarana nali semphang, Varivarana sangmikahai otsak ningchuk, shoksālāk eina sangmikahai katonga hi nana practice sālaga, nawuili leishi kathei, lukhamashan kathei hi khuida, atam kachida chitheilaga okthui kahāng. Kala Varivarali kahāng nganāda kazat, Varivarali kahāng nganāda okathui ava chiva, awui otsakli hi lei jimo. Ava hina, shanao pava hina, shanao akhawui, ava akhawui acham aram sāda okthui ji. Acham aram sāda okthui ji. Naongarāli pharākhuilaga her kaphā machimana ji. Naongarāli zakkashi tui matui kaphā machimana ji. Kha ava akhawui, shanao akhawui acham aram sāda leishi kathei, lumashan kathei eina okthuikahai, ava awui acham aram, awui discipline, Varivarana sangmikahai, nimsor kahai wuklung chi awuili zangda, khanim eina, nimsor eina, mukhuiping eina okthui chitheishon kaji ava ngasāya da hāng. Kala a hiva, thang kachidawui sāran vāran, ot marut mathālāk eina theida naongarābingli tamchitheimi, shimkhur phāwuimi, mirin semkāmi, reisang khangasakwui apong phāshonna da hāng. Ot marut thei chi, hi sāranna, hi masāranmana da thei chi. Aruihon ina iwui mirinli thāda maningchāngmeikap kaji, manganāngaimeikap kaji akha chi khikhala jiakha, avangarābingna, avāngarābingna, iya, iwui nao hiliva, i marākrathuda, chothaida kaji hi, iwui ningli, iwui khanāli, iva manganāngaimana. Kala Varivaranala manganāngaimara da shitsanga iva. Varivarana avangarābingli shanao semthang hiva thāda semkhuishap. Nana nao hili responsibility khuishapra kajiwui quality nali sangmilaga sem jina, semkhuimi jina, nali sangmi jina, aworla. Kha avangarā, avāngarā kachungkhana naoli masemkhuirathuda hānga. Nana pharā kathā, khikha makathei angangnao, nawui ashee eina kashok, nawui asā eina kashok, nawui naomayara chili, nawui naongalāva chili, nana marākhuirathuda jihaiakhava, i marākrathuda jihaiakhava, Bible wui tuili kapā atam chitharan, khayang atam chitharan, khamui leida hānga. Mistake akha lei jila. Nao chili mathāda tamchitheirani nana matamkachitheikha, nao chili seihā sāmirani nana masāmithu jiakha, nawuili, avā avā ithumbingli khamui akha lei. Varivarali kahāng nada kazat ava avā chiva, awui sāran vāran ot marut theida, naongarābing chilila khamathā eina tamda, seihā kasā eina nao chili nganuida khuida phāwui kahaoda, ana rākashapa. Kala ana tamchitheishapa. Apong chi ana chitheimida, khamashung apong chili zatngasakshapa da hānga. Kala Varivarali kathei, Varivarawui kahāng nada kazat a chiva, gahar ngarāli thāda leishi theilāki kaji, gahar eina preivawui relationship hi mathālāki kaji, gahar eina preiva machāngarokmana kaji hi awuili maleimana ji. Gahar eina preivawui relationship mathāi. Kala gaharali sāzā kapai, naongarāli sāzā kapai otsak acham aram masāmana da hāng. A masāmana ji. Iwui tui matui hina, iwui otsak hina, iwui zāda khalei mangda khalei hina, naoli sāzāra, gaharali sāzāra, gaharali maishatmira jiakhava, ava a chiva masāmana da hāng. Ava masāmana ji. Sacrifice sāmilaga phākhavai chi ana sāshonna da hāng. Kala Varivarali leishida, Varivarali kahāng nada kazat ava a chiva, awui mirinli kachāng kachat kahom maleimana da hāng. Kachāng kachat kahom maleimana ji. Chothailala phaningmilaga, khananghailala, athang nali sā chithāda, khananghaira, chothaira chi makhangva, khananghailala, chothailala, khangasām maleila ot sākhami kaji hi avawuili lei ji. Otphun mariknai, riknada lei. Kha Bible wui tuina kahāng athishurda, ava ngachangkālāka, ngachangkāi. La ngachang makakāwui zat mazangngaimana da hāng. Ana phāwuilaga, ana phākhuilaga, ngachangkakāwui lungli okthui, ringchithei da hāng. Kala awui mirinli, avawui, chikathā avawui mirin chili, awui mirin hiva, awui dress na, awui zakmai hina khamathā sāda maokthuimana da hāng. Kha awui wuklungwui khamathā, mi zākhangai, mi mangkhangai, lumashan kathei, leishi kathei hina awui sari sāda okthui da hāng. Sāda okthui da hāng. Kala chikathā ava chiva, atam kachida awui mirinli Ngathor, ngazin, ngashun, ngayā, zimiksho hila seihā kasā eina haophoklaga, seihā kasā eina kupsang. Awui mirinli seihā kasāna ot mahaophokmana. Awui mirinli seihā kasāna atam kachida rida, kala atam kachida seihā kasā eina naoda, awui mirin chithāda okthuilāka. Kala ava, chikathā ava chiva, atam kachida, thāda phat phat chungmachānlaga sāpapam machimana ha. Chungmachā kazak zak, phaning kazak zak laga, ana decision khamathā chi khuilaga ringa, okthui, chi ithumli kharinga tuili tharzar eina khuihaina. Ava kaji hi, Varivarāwui kharinga tuina hāngda, na hiva naongarābingli lapai, yurli lapai, nation li lapai, sāyur vāyurli lapai, ringda khalei manglā phaida khalei saikorawui urapamna ha. Ava hi urapamna jimo, chipuikhui khavai, chipemkhui khavai urapamna ha. Nang kachikathā ava sāda lei, chipuikhami ava sāda lei ka, khamathā chipuikhami avana jimo, urapamna jimo, Varivarāwui kharinga tuina hāngda, khamathā rāngarunkhui khavai, khamathā rātamkhui khavai, khanangda khalei, chotda khalei athumbing wuklung saikorali ringkaphā khamathā chipuikhami urapam kaphāna da hāng. Ava hina saikorawui, khamathā saikorawui urapamna da hāngngai. Mamalaihaisa ithum. I ava kaji hiva urapamna kaji hi mamalaingasakngai. Kala ithum atam kachida iwui eina miwui naoli yangmalaga, or kachikathā mi akhali yanglaga, or thāda okathuili ringda khalei miwui saikorali, iwuili rālaga rāchikhuiranu, iwuili rālaga rāngasāmkhuiranu, iwuili rālaga rāchipuikhuiranu, rāchipemkhuiranu kaji hi ning wuklung leilaga, Varivarāli pangshap polaga, seihā sālaga okathui ava ngasāsa. Khararchan akha hānglaga kupsangga. Aya i khremwui eina shimlinglaga, iya Mother's Day wui text akha khani pāluishitda, i toto shimlinglaga, revive-khuilaga, bathroom wui eina i dress machine khuipāranglaga, iwui door li bell ting da rāshao. Rāshao. Phone masangkhuila phone hāngkhuiphunglaga yongshoklaga, khamong shokshon jida. Naomayarnao akha ningsā jida. Mikcharmang eina ningsai. Nang kathādo jiakha atam chitharan chili, ana amei, ili seihā sāngai da hānga. Pung 8 tāki jai atam chi. Ina zanglo, zanglo da ali hokhuilaga, iwui room li thanzanglaga ili khararchan sāi. Aja zanglaga chair li pamngasak ina, kasai kazam mamawui khon mashokmana. Ina ali yanga, awui mikchar pemda, hui mashung zanglaga pam china thei. Nali kazāhaola da ina hānga, makazāmana amei da hānga. Thākha nali kathāhaodo, khiwui vang seihā sāngai do da ina ali hānga. Ana khi hāngmana. Amei, aya, iwui ngasotnao akha Shillong li lairik tamreilāk kahaiya naomayarana chi. Shimkhur chāmlāk kahaiya naomayarana chi. Shimkhurna chi. Avā avāna lairik tamkhavai mathākra thuda, kha awui ningli lairik tamkhuira kajiwui ning wuklung leihaoda, ana Shillong li ngalang phei mamānlaga lairik tamda khalei naomayara, awui ngasotnao akhana chi. College vālaga shimhon phung atam chitharan, ngayā shong phung atam chitharan, khamang kazāya yaron ngalā, yaronnao khani china bike thaolaga ali rāngatāklaga, takar sanghaoda, awui kuili kaihao, kui arukkuili kaihailaga, ning mamathing hospital li pida lei, pamda lei da. Chiwui vang ali seihā sāmilu amei da hāng chi. Ina kasāng kachungkha chālaga phaning chi. Ya. Rāshokda khalei otsak hi, otshot hi, ava ngarābingna naongarābingli mathāda matamkachitheiwui vang, naongarābing pālaga, innocent sālāk eina, tamngailāk eina, shangailāk eina zatda khalei kachikathā miwui naomayara hiva, chāra tāngasaklaga, ashee tāngasaklaga pamda lei chang chi. Naomayara chiwui vang i seihā sāmi. Kala ina khamang kazā khani, bike kathao khani chiwui vangla seihā sāmi. Ava ngarā, Varivarana ithumbingli sangmikahai, nali sangmikahai, nali semkahai, sangmikahai, Varivarali kahāng nganāda ringngasakngai, na ina makasā atam chitharan, na ina practice makasā atam chitharan, naongarābingli matamkasā atam chitharan, nawui naomayara china, nawui naongalāva china, kachikathā mi akhawui naomayara naongalāvali chara tāngasakra kho kaji mangaingasakngai, mangaingasakngai. Kakhaneli, ana khi hāngkhala jiakha, amei, aya chang, ishāvā katui, naopam cancer sāda, operation sākahai kathili, ishāvā katui chi, naopam kakazāwui eina, aya chang, mawan sāthuihaira. Naomayara china hāngda, ishāvā katui mawan sāthui. Aya chang chang chang. Mother's Day mayonra, ringphālāk eina pamkasā. Ava naopam kazālaga, naopam cancer tālaga, mawan sāthuihaira, mawan sāthuihaira. Avana naopam kazālaga, cancer tālaga, thida khalei hi, phaningkhuisa naongarā. Nawui vang, iwui vang, nali vailakhui, ili vailakhuiwui vang, ava cancer tāda. Ava kakhanang kakazā, cross phungda khalei da. Nali mapharākhuisānisi kajiva, nali mavaikhuisānisi kajiva, ava cancer matāsāla honthei, ava mathisāla honthei, ringphālāk eina Mother's Day mayonsāla honthei. Kha naongarā na iwui vang, ava mirin chigatla honthei. Kakathumali, ana khi hāngkhala jiakha, amei, ishāvāla naopam cancer tāhailaga, kazālaga, treatment zatpai leida lei. Kha ishāvāna ili mahāngmana, iwui shimkhurna ili mahāngmana. Izarva ngarāna ili hāngrāsai, i aja kashāna, ishāvāwui naopam cancer tāhaira ji. Amei ningchotnai seihā sāmilu. Ava kachungkha naongarābingwui vang sacrifice sāmilaga, ava kachungkha kakhanang kakazā, kachot sikaphā phunglaga, cross phungmilaga, ringphālāk eina Mother's Day mayonki kaji, hospital li khuizatda lei kho, khanangda lei kho, chotda lei kho, siphāda lei kho. Avana cross phungda khalei, avana chotda khalei, saikora hi naongarā ithumbingwui vangna kaji hi mamalaihai, mamalaihaisa. Naongarā ithumbingli leikashiwui vang, avawui chara, avawui silent ra kashivang maleimana, avawui ashee katheng a maphaningkhuimana. Nawui vang eina, iwui vang eina ava ngarābing ashee thengda lei kho. Phasā sāzatda lei kho. Ava kachungkha, zingkum 20, 90 makāranglakha, ayi thāda pamthuikahai ava leida lei kho. Azakli khayang atam chitharanva, nganao zao mathingrik eina theifei. Kha awui phasāli, awui wuklungli, kazāda, ngasheida, khananglaga ot masāpailila, mangathapailila kapam ava kachungkha lei kho. Naongarā ithumbing, avawui kahāng manganāsila, avali ngakaishit phasila, avali mashāzat phasila, avali pheisā takzat phasila, avawui kachot, avana chara tāmida khalei, mirin chigatmida khalei, maphaningkhuila, mangzāzat phasila, okathui khangachā hi ngahongzat phasila, naongarā ithumbing phaningkhuirānhaira. Naongarā ithumbing, avawui vang seihā sāmirānhaira. Naongarā ithumbing, thaklāk eina tamkhui shakhuilaga ava ngarāli ngachonrānhaira. Avāvali ngachonrānhaira. Chotda khalei, khanangda khalei, cross phungda khalei, saikora chi nawui vangna. Nawui vangna, iwui vangna. Aruila khipāna thei, ishiwui church alunglila, ava ngarā, ringphālāk eina Mother's Day rāya chi mamangda, wuklungli, phasāli ngasheila tarā pamda lei, ava zangda leira thei. Zangda leira thei. Khanangda leira thei. Na avawui khangashei matheiranga? Na avana mirin chigatmida khalei chi na phap matāranga? Naongarā kachungkhana, avana chotmikahai, thengmikahai, a kating thengda, arukui ngachakhaida, thingnei rachakda, ngashun ngayā tuntun chanchan, naongarāli zāthokpai, ringphākapai, sinā lupā lan pheizatda, silent ratāda, yongta yongshamlaga ot sāmida khalei. Na i, avawui kachot pailāk eina khuimihaosila? Avana chotmida khalei hi na i pailāk eina khuisila? Na i avali leishimi kho. Na i avawui kahāng nganāmi kho. Na yāvali aja masotmi kho. Na avali aja, ava ina sheba sāke. Aja ava aja na masamkhuilu. Nashāvali na zat khaimi kho. Nashāvawui vang nana kashakazā hāngmi kho. Nashāvali pheiphangmi. Naongarā ithumbing, avawui kachot theikhuisa. Pāda maokthuihaisa. Matheisa. Nana phanikakhui atam chitharan, khuinaipaishina. Naongarā kachungkha phanikakhui atam chitharan, khuirothai leikapta lei kho. Aja zimikshova, mahuināranglaga, na avali ningshihaira da phone sāhaosa. Na avali ningshimi theisa. Na avali chara phaptākhuisa. Kala mirin hi mathingmeida, mirin hi machukshokmeida okthuisa. Okthuisa kaji hāngngai. Ithumwui mirinli avali lāngda aman sakkhami maleimana. Avali lāngda aman sakkhami maleimana. Nana gari khamathā thaolapai, nana khamathā shimli pamlapai. Shimlipai. Shim chi zakshihaida khirālala kathar sākhuilapai. Na iwui mirinli ava akhamang samphangda khalei mashimlipai. Mashimlipai. Avawui mirin mashimlipai. Khangateina rāshimlilala mapenluimana. Ava mashimlipai kho. Ava ina aman sakmi kap kho. Okathuili rālaga avali aman sakmi malei. Hira muktali aman sakmi chi avana. Avana. Avawui aman kasak theikhuisa. Avawui aman kasak ithum phaptāda okthuisa. Leikashiya gahar ngarā, avali kachichāwui prekali mathālāk eina leishikhui ngasakngai. Preka hili Varivarana sensitive sālāk eina semlāk kho. Shanaobing hili sensitive sālāk eina semlāk kho. Ya, nawui prekali iwui standard hi kālu. Command masāhaisa. Napāna tālaga, avawui level li, napreivawui level li tāngasomisa. Khararchan tāsāmisa. Awui ning theilaga, awui balance li okthuilungngasakngai. Preivali ithum khararchanmisila. Preivali tui kachuilāk eina hāngmifasila. Mahāngluisa. Avana cross phungda khalei, avana chotda khalei, mapi mapamla phaningmida khalei hi, avana express masārarmana, ithumlila tui eina mahāngrarmana. Avawui kachot thei chimangda ana ngashaida khalei, gaharna, naomayara ina mahāngrarmana. Avawui khangashei, avawui kachot ngatei kho. Ngatei. Avali leishilāk eina sāmisa. Mirin hi thāda okthuishonki kaji maningmana. Katharan kānthuira, katharan kachipan khipāna rira, khipāna ngaora matheimira. Hunkha rāngasopam ani, hunkha rāokathuili, avali leishida, kachichāwui preivali leishida, sheba sāmida, leishiri eina okthuingarumsa, okthuingarumsa. Ithum kaphā eina leikashiwui lungli sempamsa. Chotda, khanangda, chara tāda, ngashaida, cross phungmihai ava nathum saikorali ina hi hāngngai. Varivarawui kharinga tuina hānghai thāda, Proho Jishu Khristana hānghai thāda, ngashaida khalei, khanangda khalei, kazāda khalei, cross phungda khalei ava saikora Varivarawui sokhami sāranu. Khamahaiya nei, text li hānghaida khalei. Varivarawui kharinga tuina cross phungda khalei ava nathum saikora sokhami sāranu da hāngda khalei. Aja zimiksho nawui vang sokhami sāranu. Mirin okpaimeiranu. Phasāli khanangda khalei, kazāda khalei, thakmeida kharai khipāna samphangranu. Nawui chotda cross phungda khalei Varivarana phungchonranu. Varivarana ava ngarā saikorali somilākranu. Hāngda masāmei. kachungkha ningshihaira. Nawui mangāli leida khalei ministry Varivarana somida, Varivarana ningyāng khaung sāranu kaji ithum saikorawui seihā hāngchiphungngaida lei. Khangachon lāli KL number 523, saikorana nganingkālaga sāngse, kala khangachon seihā yaokahomana rākhuichānmi. Varivara, mipumloga makashungmana, khavāt khamachanna. Arui ngathorva Varivara nana somida kum 10 phālāk eina haophokta kupsanghaira. Proholi masot khami nana theimida sāvaimilu. Arui ithum apam hina shokra Varivara, nana ithumli somida chihomilu. Ithumli zimiksho kala hapta tongtongda mayonmilu. Saikora hiwuivang Jishu mingli seihā kasāna. Amen.